Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera semua. First kali saya ucapkan apa kabar kepada semua ahli klub basket Universiti Malaysia Sabah. Saya pasti sekarang ni mereka tengah struggle untuk menyiapkan assignment, menyiapkan saya dimaklumkan tadi ada yang itulah last minute buat assignment. Tidak betul tu, tidak boleh last minute. Okay, so seperti kelazimannya, okay, sebelum kita bilang orang ke meja kita punya section iaitu Kebun Skona ni, terlebih dahulu saya minta semua ahli kelab basket ataupun mata-mata yang melihat sama ada direct dalam room ataupun dari tingkap supaya dapat share dulu dengan kawan-kawan kita punya program malam ini supaya dapat kita memanjangkan apa juga ilmu yang kita dapat hari ini ataupun informasi yang kita dapat daripada tetamu kita yang saya rasa sangat istimewa jugalah, sebab setiap kali saya bawa tetamu-tetamu untuk Kebun Sebaska ini, saya bukan saja teruja tetapi nervous, sebab masing-masing yang saya bawa ini pada sisi pandangan saya adalah orang-orang yang hebat, orang-orang yang bagus, dan saya rasa macam ialah kita rasa gementar berhadapan dengan orang yang sudah lama ataupun masing-masing dengan niche mereka dalam bidang mereka, apa juga yang mereka usahakan, sama ada dalam bidang penciptaan lagu, pengusahaan studio rakaman dan sebagainya. Dan pada malam ini juga sangat spesial sebab kita bawakan khas, saya rasa ini julung-julung kalinya lah Klub Basket Universiti Malaysia Sabah membawa kita punya tetamu yang dia punya niche of area dia ialah dalam pengurusan radio online. Okay, so tanpa bilang orang bukan lagi tanpa sebab kita cari site dulu sekejap, kita cari dulu kan kawan kita yang mana ada di sini ini untuk sama-sama mungkin boleh share ataupun kita boleh terus fokus lepak sekejap di kita punya Kebun Skona ni, siapa yang ada buat kopi tu, siapa yang sempat bilang orang membawa hidangan di meja masing-masing tu, boleh kan, silakan. Saya tahu pastinya ramai yang melihat di luar tingkap. Saya ucap jutaan terima kasih walaupun tidak secara directly masuk terus ke dalam kita punya channel pada malam ni. Tapi tak apa, itu bukan satu halangan untuk kita bilang orang sharing knowledge kita pada malam ni. Sebenarnya saya agak gugup sikit, bilang orang, saya gementar sedikit sebab macam mana mau cakap apa, orang yang di hadapan alam maya saya sekarang ini adalah tempo pembesaran karya seni yang saya mulakan sejak 2013 bersama Rokasia, dan beliau adalah antara susah mau cakap lah terlalu banyak pada saya tidak dapat ni bilang orang tidak ternilai harga apa yang bilang orang bantuan yang beliau berikan kepada saya juga sebagai insan seni ketika 2013 bersama Rokasa sehinggalah ke hari ini. So saya agak nervous sikit lah saya pun bilang orang, saya dah terus terang dengan beliau juga bahwa saya nervous, sangat nervous ni, sebab mengorek cerita orang-orang yang berpengalaman begini bukan mudah, dan untuk beliau menerima undangan atau pelawan saya pada malam ini bagi saya satu bilang orang keturunan yang bilang orang sangat tinggilah, dan saya harap mereka yang bersama kita pada malam ini stay tune, fokus, dan kalau ada mungkin sebarang pertanyaan dan sebagainya boleh ajukan saja di ruangan chat kita, dan kita bilang orang kita santai saja bilang orang Sabah kan, tidak ada protokol dia lah yang serius, cuma kita bila berkomunikasi, bila ada pertanyaan dan sebagainya boleh saja diajukan, dan insyaallah beliau akan menjawab, dan mungkin isu-isu ataupun maklumat pengalaman yang beliau sharekan itu nanti membawa manfaat kepada anda semua, khususnya anak-anak yang saya anggap sebagai anak-anak saya nih, anak-anak saya Klub Basket Universiti Malaysia Sabah. Okey lah. So jam sudah menunjukkan 8.17 minit. So saya mulakan kita punya Kebun Skona pada malam ini dengan bilang orang selalu saya cakap bukan gelanggang Raja Lawak lah, tapi saya buka gelanggang ini untuk
saya memanggil sahabat ataupun saya selalu panggil dia abang lah kan ke stage utama. Okay. Alright. Ini dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bro, saya nervous lah. Selalu aku interview orang. Ini kali aku kan interview. Tak bertidur kita, geng dapat offer kan interview ni. Aduh, masalahnya sekarang yang menginterview ni, sorry tu saya lah, cacingan bah. Astaga, sama je lah, sama-sama kita makan nasi. Mana nak makan besi? Aduh, itu yang saya rasa betul bro. Saya cakap terus terang, saya nervous. Bukan lagi sedikit, ada gemetar lah kan. Sebab kalau bro bercakap bertalu-talu bahkan maksudnya itu ide sentiasa mengalir. So pengalaman itulah mungkin boleh dikongsikan daripada bro sendiri. Oke, tanpa membuang masa, saya Abdul Haidi bin Nurul Hamid, penasihat Klub Basker Universiti Malaysia Sabah. Sukacitanya bilang orang malam ini kita akan buka gelanggang kita untuk sesi perkongsian ilmu yang sangat bermakna pada saya daripada seorang insan yang bilang orang saya tidak tahu mau gelar beliau apa. Kalau bilang superhero, pada ini sisi pandangan saya lah, sebab platform beliau inilah menyebabkan berbagai aktiviti yang dilaksanakan, sama ada konsert, macam-macam lah. So nanti kita dengar sendiri macam mana dia one man show, dia boleh bilang orang dia boleh laksanakan program itu, bilang orang hati kering dia itu untuk bilang orang sampai ke tahap begini. So sedikit mukadimah daripada saya. Tajuk kita pada malam ini ialah berkaitan dengan pengurusan radio online yang akan dibawakan perbincangan ini ataupun di-sharekan knowledge ini oleh saudara saya iaitu Bro Langau daripada Online FM. Okey, secara ringkasnya lah. So secara bilang orang saya sedikit lah saya berikan latar belakang beliau. Nama sebenarnya beliau adalah Mustaza Ardiavian Syam bin Osman Khan, menjadi seorang radio online sejak 2007. Pada mulanya sebagai Mnet FM 2007 hingga 2008 dan kemudian Sabahan FM 2008 hingga 2009 dan seterusnya beliau mengusahakan Online FM bermula pada 1 Januari 2010 sampailah ke hari ini. So guys, bilang orang guys sudah nih dengar dia punya perjalanan itu pun saya rasa bagus kita dengar sendiri dan mungkin siapa yang sudi untuk bertanya terus tanyalah. Tapi sebelum kita serahkan stage ini kepada Bro Langau, kita tengok dulu apa beberapa sahabat kita yang sedang bersama kita malam ini. Satu ialah sahabat kita Syafiq Jester. Halo dia bilang. Okey, halo. Alright. Okey. Halo juga. Kemudian Enol Syam juga. Penyanyi ni kan Syafiq Jester ni. Iya, penyanyi. Komposer juga ni, boleh tahan. Bongkar rahsia. Tidak mau lari ya. Okey, kita ada Enol Syam. Halo juga. Okay. Halo. Oh, Enol Syam tak kenal. Lagi artis. Okey, kita ada Syafiq lagi. Wah, ada Bro Langau. Okey. Hai Syafiq, share. Alright, dan kita ada Bob Husin, terbaik basker dia bilang. So dia ni artis bajau. So bismillahirrahmanirrahim, tanpa membuang masa, saya dengan rendah hati menjemput saudara Bro Langau untuk memulakan bilang orang kita punya sesi perkongsian ilmu. Tapi sebelum itu mohon sudilah kiranya mungkin ada tambahan-tambahan mungkin tentang latar belakang diri dan pengalaman pencapaian yang mungkin boleh di-sharekan, bukan untuk bilang orang kita mau menunjukkan kegagahan kita, tapi bilang orang satu suntikan motivasi kepada anak-anak Klub Basker Universiti Sabah ini supaya mereka ada keinginan, kalau tidak pun jadi seperti Bro Langau, mungkin mereka akan menceburi dalam bidang pengurusan radio ini, radio online ini suatu masa nanti. Silakan Bro. Assalamualaikum, selamat malam. Terima kasih sebelum itu, terima kasih kepada Heidi ataupun Joe. Nama saya sudah panggil Heidi, habis itu dan nama dia di media dia sudah panggil Joe, dan beliau orang kuat kepada Rokasia, ialah pembangunan Rokasia dari dulu sampai hari ini kan. Terima kasih kerana jemput saya jadi tetamu. Malam ni aku jadi tetamu. Aku akan jadi tetamu. Kau jawab saja, nak payah kau mau plan kau punya talk set kau dah ready, equipment kau dah ready. Kalau dah hari-hari aku bongkar, saya mau ready semua lagu, mau ready aku punya software semua satu lagu. Kalau sudah
daripada 2006, 2007 sampailah hari ini. Wih, sudah berapa belas tahun. Tidak sangka berapa belas tahun. Hui, tapi sekali lagi terima kasih kepada Klub Basketball UMS yang sudah invite. Dan mostly saya mau kongsi pun saya tidak tahu apa. Mungkin Brother Joe boleh ajukan soalan lah. Mungkin ada pertanyaan, jadi saya boleh jawab sedikit pertanyaan tentang perkongsian, tentang latar belakang tu rasa cukup lah. Mungkin ada yang tanya siapa nama si bro, orang mana ini kan? Ya betul. Nama betul aku, nama betul saya Mustaza Ardiman Syam bin Osman Khan. Ya, ada Khan. Saya berdarah Pakistan campur dengan Brunei. Arwah beliau ada darah India, mama Brunei Sendakan. Dan lahir di Sendakan, membesar di Papar dan sekarang tinggal di Kinarut. Papar, masih Papar juga. Kerja di KK. Kerja di KK. Jadi memang tidak ada kerja tu kerja hakiki sebagai seorang geologis lah, bekerja di syarikat geologis yang lebih kepada, ada beberapa student UMS praktikal pernah di tempat kami lah, dia bidang geologis kan. Jadi bagi geologis kalau Melayu ni bagi kaji bumi kan, lebih kurang begitulah, yang mengkaji batu, pasir, itulah saya punya kerja. Tapi bukan yang spell lah, saya cuma assistant saya lah, fieldwork punya assistant. Daripada 2006 lah saya start kerja di situ, 2006 sampai hari ini lah, alhamdulillah. Dan malam itulah kelebihan dia. Tugas saya operation. Itu saya punya tugas, memulakan saya berada di Sendakan, di Tawau, Ladatu, Keningau, Tenam, semualah daerah atas bawah kiri kanan Sabah. Jadi dari situ saya dapat bakat baru, saya kenal band-band baru. Jadi oh ya, ada orang siapa ni? Pizza. Oh, Cikgu Pizza. Betul. Terima kasih Cikgu. Ini Cikgu ni bukan, saya salut sama Cikgu Pizza lah. Dia memang cikgu yang berdarah seni, yang sentiasa bawa anak murid dia supaya ke depan dengan muzik. Dan dia punya student sambung video study di ITM. Dia punya student di SMK Kelompong kalau tak silap, Cikgu Pizza ni. Memang hebat ini cikgu ni, memang hebat. Okey, bro, mungkin kau boleh tanya soalan jadi aku boleh jawab. Kalau aku tak tahu apa-apa ni. Ini malam lah kita goreng bro, selalu. Sila. Kau mau goreng aku kasih goreng, kau mau roast aku kasih roast. Bro, sebelum tu saya minta maaf juga kalau mungkin ada soalan-soalan ataupun mungkin halalkan juga lah ilmu-ilmu yang di-share-kan tu. Tak ada masalah. Okay, so mungkin ada orang-orang ilmu tu pun tak boleh buat mati juga tu. Yang bagus kita share. Okay bro, sebenarnya saya pun bila saya terlibat pada 2013 dengan Rokasia, saya sebenarnya tercari-cari channel. Maksudnya saya ingat media arus perdana sejak sebagai major kan. Tapi pada masa yang sama ada channel-channel itu secara jujurnya saya boleh tahu ada channel-channel yang bilang orang yang online, mungkin underground dan sebagainya yang boleh sebenarnya benda tu walaupun pada reaksinya macam mainstream ni nampak ni kan, tapi sebenarnya fungsi kalau kita betul-betul deal dan kita betul-betul menggunakan apa juga platform channel tu, sebenarnya dia sangat bagus untuk development kita punya band dan sebagainya. Okey, persoalan saya di sini sebenarnya apa yang menyebabkan bro memilih apa sebenarnya yang menyebabkan bro memilih radio online ini sebagai satu kluster untuk membantu pengkarya-pengkarya ni sebenarnya. Dan sebelum membantu tu, kenapa bro memilih? Itu dia punya soalan. Dia punya objektif penubuhan online FM lah ni kan, maksud dia begitu kan, lebih gitulah. Okey, waktu saya di radio yang mula-mula tu di Mnet FM tu, Melenet FM, ini milik dari orang KL, orang Selangor ke KL, lebih kurang begitu dari Semenanjung lah kan. Jadi time tu saya chatters, time tu belum ada Facebook, YouTube tak tahu ada kan, dah. Tak pastilah. Time tu saya chatting, masuk office, buka forum. Anda tahu lah kalau orang tahu forum kan, dulu pakai forum.
Jadi aktif di situ, habis itu kena offer, dorong ada radio. Jadi radio dong ni lagu-lagu yang kita dengar secara online lah. Di office mana boleh bawa radio kan di office kan. Jadi time tu di website tu dia ada satu app, satu link yang kita boleh dengar radio. Kau minta lagu dia kasih tunai. Kau minta lagu dia kasih tunai. So best pula tau kan. Jadi dia offer. Jadi aku minat. Jadi aku jadi apply jadi DJ. Dia bilang boleh, yang penting kau ada laptop, yang penting kau ada laptop, kau ada earphone yang ada mic tu. Jadi time tu aku tiada bro. Aku ndak ada benda. Jadi time tu gaji pun kita baru start. Tak lah kan gaji kalau setakat lulusan SPM ni memang tak sampai yang cukup, ya baru ada keluarga lagi. Tidak ada kepentingan pun ngomong beli laptop. Jadi aku sampai buat pinjaman pribadi. Apa ni? Personal loan untuk beli laptop. Jadi beli laptop itu pun dengan sokongan wife lah. Dia bilang kalau kau sudah lihat, okay, kau beli, bulan-bulan bayar berapa, okay, akun. Jadi time tu aktif, makin lama makin ramai pendengar. Tapi ada satu kali aku pilih main lagu-lagu Sabah. Jadi ya lagu kita ni pelbagai, ada lagu Dusun, Murut, Bajau kan. Jadi rating pendengar time tu drop. Apabila aku di situ. Drop. Daripada kalau biasa DJ 80 orang, 90 orang. Okey, 80 orang, 90 orang, 100 orang tu kan dia yang organik. Maksud dia pendengar tu konsisten. Kau boleh nampak apabila dia klik itu website, otomatik itulah pendengar kau yang confirm. Bukan macam Facebook. Once dia klik satu, itu dia cuma reach ya, sampai. Dia bukan dengar. Yang dengar ni kita nampak ketika sekarang ni yang ada 7 mata memandang, 9 mata memandang. Tapi kalau dulu-dulu tak ada ni. Dulu-dulu ya, kalau kau bercakap orang dengarlah. Enggak, kau enggak tahu. Chat room pun ada tapi tidak ada gambar. Jadi masa sama mungkin aku rasa macam tidak, yalah aku mau main lagu sendiri, mau main lagu pun tak cukup. Jadi aku keluar, aku terjumpa satu forum yang Sabahan.net. Owner dia orang KB. Orang penjawat awam juga lah. Jadi jumpa dengan dia, okey, dia bilang kita buat. Saya kasih buat kau radio. Jadi saya dengan dia dalam 1 minggu ke 2 minggu kami kurik dapat set up satu buah link untuk radio. Sampai jam 1 pagi tu kami set up tu. Di dalam forum tu ada satu link untuk dengar radio. Jadi dia bilang, okey, radio sudah ada, jadi kau run. Dia bilang, okey, dalam masa 3 bulan tu aku run. Setiap hari 3 jam, pukul 9 malam sampai pukul 12 tengah malam. Setiap hari. Dalam masa 3 bulan. Jadi pendengar dari 1 orang, 3 orang, paling ramai lah 10 orang. Sampailah satu tahap dia boleh jadi 40-50 orang. Orang minta lagu Dusun, orang minta lagu Bajau, Murut, macam-macam lagu lah kan. Jadi aku bilang sama tu bos tu Facebook, bos tu website, aku bilang aku penat sudah. Okey, dia bilang kita buat, kita cari DJ. Okey, cari DJ, dapatlah dalam 7-8 orang. Ada satu DJ aku trend, dia kenal dengan penyanyi-penyanyi lagu Dusun. Ada satu orang dia kenal dengan komposer yang ada recording studio lagu-lagu Dusun, Bajau, Murut. Ada satu lagi dia pandai betul cakap Cina. Cina memang kencang habis. Hebat betul. Ada satu lagi dia ni connection dengan penyanyi-penyanyi, memang semua ada kelebihan sendiri. Jadi ketika dorang ada segmen, segmen Bajau, segmen Dusun. Jadi dorang menggunakan dialek Sabah. Sampai bab aku ndak ada segmen. Apa aku mau main? Aku mau main lagu Dusun, aku ndak paham, aku ndak pandai bercakap. Aku main lagu Bajau, orang cakap aku paham, tapi aku ndak paham. Lagipun lagu-lagu tu aku kurang. Jadi aku dari inisiatif aku bilang aku mau main lagu underground gitu, lagu band. Mustahil Sabah ada band. Jadi aku time tu aku terjumpa band di website MySpace. Tahun 2009 tu MySpace lah tempat lubuk band-band underground berkumpul. MySpace dulu lah, sekarang dah ada sudah MySpace dulu. Siapa yang lahir satu umur yang dengan kita ni memang tahu lah tu MySpace tu. Ya, betul. Aku jumpa, dia bilang, kau pergi jamming studio ni, kau jumpa ni satu orang, kau beritahu dia kau mau beli demo. Demo dia RM3 ke RM2. Aku pergilah di Access City tu. Aku dapatlah satu buah CD. Aku masih simpan lagi CD tu sampai sekarang. Kumpulan Frontman Company. Aku masih simpan, masih dapat lagu. Jadi dari situlah aku approach orang daripada website tu kan, hantar lagu kamu. Kita jumpa di mana-mana lah, jumpa. Daripada aku pergi cari, minta dengan orang, jumpa orang, ada yang di Pitawau, cari orang Pitawau. Kebetulan aku station Pitawau, cari dong, jumpa Pitawau.
Habis tu Pisnakan cari. Sampailah dalam tu aku main itu lagu sampai apabila segmen aku aku sudah ada konten, aku sudah ada segmen band underground. Tapi pendengar aku daripada pendengar yang variety yang pelbagai, apabila band underground turun kepada 5 orang, 8 orang. Jadi lama kelamaan kena tanya oleh website owner dia, kenapa pendengar kau boleh kurang, dia bilang. Iyalah. Dia bilang rating kalau lagu dusun ramai 60, 40, kalau bajau pun sama juga. Kalau kadazan pun sama juga. Jadi kalau lagu-lagu dialek tempatan pendengar memang hits. Time tu kau boleh katakan macam stesen radio yang kopi mana pun orang kenal, confirm ya. Kopi mana pun orang akan kenal. Tapi time tu aku belum guna nama Bro Langau, aku guna nama DJ Langau. DJ Langau. DJ Langau. MySpace kurang asam. Siabang ni? MySpace tu apa bro? Wah, nama ni. Kau tanya soalan. Kalau aku kasih screenshot MySpace ni geng-geng lama keluaran tu sekarang. Tapi sebelum tu assalamualaikum Mai, apa kabar Mai? Aduh. Sampailah satu tahap aku punya rating tu drop. Jadi jadi satu persoalan daripada aku rasa orang-orang radio dulu masuk dalam chatroom kurang sam betul tau. Kau tengok betul orang semua. Astagfirullahaladzim. Okey. Salipar Jepun ini saya punya anak didik. Kak inilah nih pandai bahasa Cina, pandai dusun, semua dia sapu time dia punya segmen. Dengar dia sampai 120 orang. Lagi satu, dia punya ini Salipar Jepun full. Dia ada di ruangan komen tuh. Itu ada di ruangan komen tuh. Dia punya gila dia nih. Dia boleh on air dengan laptop. Dia driving dari Tuaran pergi rumah aku live. Driving. Dalam kereta dia on laptop, dia on air. Kau bayangkan gila dia nih. Aku serius nih, Mai. Serius nih. Apa nih? Mau jadi kan mau jadi tetamu kan serius. Enggak boleh kita senyum-senyum. Kena bongkar kita punya kisah lama nih, Mai. Nah, habis malam ini memang pecah habis lah nih. Aku bongkar habis nih. Kebetulan Online FM sudah 11 tahun. Jadi time tu apabila aku main lagu underground, jadi ada setengah pendengar, ada setengah yalah kita enggak samakan orang punya taste kan. Aku ada yang suka, ada yang enggak kan. Tapi cara orang suka ni ialah pakai hint lah. Jadi aku rasa macam enggak selesa sudah, aku try buat aku punya standby lah Blogspot. Blogspot. Aku mau buat radio sendiri ni aku bilang. Sebab enggak ada sudah kau punya kau punya special di situ. Pendengar kau pun drop. Jadi aku buat pakai Blogspot. Tapi aku time tu aku tengah cari nama sebelum Online FM tu kan. Aku pernah terbuat BYU FM. Dalam aku punya yang aku conteng kertas tu kan. Macam-macam lah nama apa ni. Cerita baik. Nah kan dia ala baik, sorry baik. Kau student, kau alumni UMS baik. Kau kena bangga baik. Ini kisah-kisah lama kita baik. Time Rock kena tanya kau buat apa nih? Laptop sampai mau tes kereta mau speed ke? Okey, time saya mencari nama tu kan, nama sebelum online. Time tu apabila orang menggunakan SMS, apabila dia mau type sedang online tu dia guna ON9 bah. Maksudnya short form dia online lah kan, ON9 tu online. Jadi kebetulan cadangan yang saya draft yang macam ini contoh lah, aku bagi contoh lagi lah. Macam kita rangka-rangka di office tu di meja office aku tu kan. Online FM tu dia di nomor 9. Cadangan di nomor 9. Aku pilih 10. Dia di nomor 9 bah. Jadi aku bilang, macam satu kebetulan. Jadi aku ambil itu online tu. Jadi guna ON9 FM sebagai itu branding online FM lah. Jadi dia punya logo tu ON9 FM. Jadi adalah aku buat onlinefm.blogspot.com kalau tidak silap lah.
ataupun ada satu lagi tuh website dia punya itu. Aku lupa apa dia punya apa tuh dia punya website itu. Tapi yang aku ingat onlinefm.blogspot. Jadi time itu ada tengah aku buat web blogspot tuh adalah pendengar yang setia nih, dia boleh hidu aku ada website baru. Jadi bro, kau ada radio sendiri, kau bilang, kau mau keluar dari Sawan FM kau gini. Oh sudah, kecoh sudah. Macam mana kamu boleh tahu nih ya? Padahal dulu mana ada Facebook. Kau mau share sana share mana ada. Tim-tim gini, kau setting orang boleh klik itu link. Nah, jadi kena apa nih terhidu oleh manajemen di Sabahan FM. Jadi last dalam bulan 9 tahun 2009, bulan 9 ke bulan 10. Dia bilang, "Oke, kau ada dua choice. Kau mau teruskan dengan Sabahan FM ataupun kau keluarlah." Dengan bahasa kasar kau keluarlah, tapi bukanlah begaduh, tidak. Jadi aku ambil inisiatif dan aku ambil cabaran, oke, aku keluar dengan cara baguslah. Jadi aku hidup dengan dunia aku sendiri, yaitu online FM hanya memainkan lagu-lagu underground. Jadi dalam masa 2 bulan itu, aku ada kawan yaitu Bro Ligong. Kalau kau kenal Bro Ligong, teman DJ Ligong, dia saya punya orang kuat. Jadi aku bilang, bro kita buat radio. Tapi time tu waktu aku di online FM tu, kami 2 orang saja nih. Kami 2 orang saja. Jadi oke, kau fokus sama kau punya Sabahan dulu. Lepas tu biar aku jaga nih. Kebetulan time tu aku station malar. Jadi dia banyak masa free. Jadi dia yang set up. Website sudah ada, tinggal run itu software sajalah. Dari situlah kami kekalkan cari lagu-lagu underground. Lagu semua orang akan bagi. So aku akan main saja. Dari situlah aku memilih lagu-lagu underground sebagai material utama untuk dimainkan di radio. Karena lagu-lagu ni tidak ada main di mana-mana radio frekuensi. Kau buka radio Meta pun tidak ada. Tapi dulu ada satu stesen radio yaitu X-Fresh FM dari KL. Jadi setiap kali kau buka radio tu memang kau dengar kumpulan-kumpulan underground yang punk, rock, hardcore, pagi-pagi kerja. Jiwa-jiwa muda kau dengar hardcore. Tapi lepas tu ya Astro punya radio tu dimansuhkan. Jadi tidak ada. Jadi aku sambunglah perjalanan itu untuk dalam online FM sampailah hari ini. Dan mula-mula membuat untuk Sabah sejak kuno, untuk band-band. Iya betul. Tetapi ada kawan dari Sarawak, dari Brunei, dia bilang, bro, kenapa mau kasih limit? Kan online FM ini, online ni kan satu dunia. Betul juga kan. Jadi oke, kasih open lah. Sampai Semenanjung, sampai cerita dia pergi Singapura, pergi Indon, dan sampailah sekarang ini, alhamdulillah. Boleh katakan beberapa negara inilah sudah tahu lah, Singapura, Brunei, dan juga Indonesia selain daripada Malaysia lah. Dan masih mengekalkan lagu-lagu underground, lagu-lagu yang jarang keluar radio. Dan baru-baru ini aku sudah buat keputusan untuk tidak main audio, tidak main MP3. So siapa yang mau hantar lagu, gunakan YouTube, sama ada lirik video ataupun music video. X-Fresh FM masih adakah? Tiada sudah cikgu, tiada. Assalamualaikum, Waalaikumsalam Li. Hello, salam sejahtera, selamat malam. Ramai orang ni. Kan web chat, channel kampung. Tapi jangan kenangan saya sama pulang ni. Kami naik atas gunung. Nah, dia bongkar lagi cerita atas gunung. Astaga, lupa saya. Ini cerita pasal atas gunung ni. Climb beton, climb beton. Kan dulu ada pertandingan lomba naik gunung tu kan. Jadi itu kehangatan radio internet ni, kami kena sponsor oleh Selcom, kena sponsor untuk buat siaran langsung di puncak Gunung Kinabalu oleh Selcom. Jadi itulah kami dapat saya, Selipar Jipun, si Jagung. Si Jagung ni nama dia Wadir, dia staff Politeknik. Sama si Lot Yok ni dulu dia sekolah, dia ambil jurusan helikopter ke apa. So 4 orang ni kami naik gunung. Jadi kami bersiaran di sana. Tetapi malangnya time di Laban Rata tu, Selcom tiada lain. Kuyak kali tu. Staff Selcom pun bingung. Yang teknisian Selcom, dia ada masalah, ada lain. Kenapa? Padahal tu besar-besar tu dia punya promotion itu kan, dia punya link dia tu sampai Gunung Kinabalu. Coverage dia. Sekali kami sampai sana, enggak ada.
Lama. Sekali yang kawan si Ray dia staff yang walkie-talkie itu kan, dia pakai Maxis. Maxis pula coverage dia cantik di atas gunung. Kenangan. Kalau dia kasih keluar nih, aku ingat nih si Salipan. Ada. Memang rapat kamu nih bro. Iya, banyak cerita-cerita nih. Zaman-zaman kami muda-muda nih selalu lah keep in touch lah. Belum ada Facebook lagi, memang keep in touch lah. Itulah sejarah dia, serba sedikit lah. Okay bro, next question. Okay, saya macam saya cakap tadi, saya okay, sama juga Saliparji pun dia ex-UMS Seni Kreatif 2006. Saya 1998 2001. Saya batch keempat UMS. Dalam bidang sosiologi antropologi sosial, major psikologi sosial. Selamat berkenalan Saliparji pun. Ini orang kuat nih. Iya, itulah. Jadi kalau macam saya cakap tadi bro, saya macam cakap Rokasia itu membesar bersama radio online sampailah sekarang. Jadi saya nampak dia punya transisi daripada satu ke satu. Ada ketikanya saya nampak macam seolah-olah dimotivate, tapi mas cepat dia recap balik, dia naik balik. Sehinggalah bilang orang, saya rasa semua orang nampak, semua orang perjalanan itu kadang-kadang bro share dalam Facebook, luahan hati lah, mungkin dari segi tindakan, tapi manisnya juga banyak event-event bazar itu dan macam-macam bro buatkan. So okay, saya punya soalan, macam mana bro tarik crowd itu untuk meminati online, dan pada masa yang sama apa sebenarnya yang dari segi konten tu, macam mana kreatif konten bro tu, macam mana bro fikir sampai ke tahap ke depan begini Pak? Maknanya macam mana bro urus radio online ini, dia dinamik, dia tidak bilang orang statik ataupun terus collapse, dia dinamik, naik, walaupun ada cabaran dan bilang orang macam-macam lah yang saya nampak dan secara mata kasar lah. So mungkin bro boleh share. Oke, dia ada kaitan pasal yang perjalanan radio online tadi itulah kan. Oke, dia radio online tuh apabila orang minta lagu, bro aku mau lagu ini kasih main, kasih main. Bro dia bilang, ini band betul bah dari Sendakan? Ada tuh pendengar begitu tuh. Bro betul kan band dari Tuaran, dia bilang. Macam pendengar ni tidak percaya bah. Dorang ni masih wujud kah, dia bilang. Macam mana mau tengok dorang dia bilang, macam mana mau jumpa dorang kah, tengok show dorang. Time tu paling pun ada jamming studio saja. Kalau dorang mau jamming, macam mana mau masuk ramai-ramai pergi tengok band-band ni jamming kan. Jadi kebetulan sebelum cerita dia, sebelum BMF tu ada KK Bundle Fest kan. Sebelum KK Bundle Fest 5 bulan ke 6 bulan KK Bundle Fest September 31 September 2013. Mungkin dalam bulan betul, bulan Februari ada satu Februari ke Mac, ada satu festival di Kuala Lumpur kan, panggil Tempatan Festival. Tempatan Festival ni macam ni si Nasir ataupun Sir Rashid. Dia ni buat event event dia kumpul semua yang orang bikin printing baju tu satu Malaysia. Datang pergi sana habis tu jual baju dorang. Kira macam festival lah. Jadi aku chatting sama dia cakap bilang begini lah bro, dia bilang kalau kau ada budget kau datang sini, aku explain kau macam mana buat, dia bilang. Kau tengok aku, dia bilang 5 hari punya 3 hari punya event, 3 hari lah juga kau di situ, dia bilang. Jadi aku tengok budget aku bilang aku boleh buat simpanan ni, so aku bincang dengan wife aku, boleh kah, dia bilang. Untuk apa? Sebab yalah kita ni ada keluarga, ada anak kan. Kita buat keputusan ni, kita berbincang bah. Kalau kamu jangan, tapi kau mesti dapat. Kemudian dia teropat tahu kan. Jadi wife setuju. Jadi ambil inisiatif buat saving. Fly pergi KL. Kau sendiri nih fly pergi KL. Sampai di airport, aku sampai di hotel, alhamdulillah. Terus dia telefon, bro kau di mana? Aku bilang hotel aku dekat sini. Tak jauh daripada venue, dia bilang. Kau mau jalan kaki dalam setengah jam, kau naik kereta, kau naik taksi mungkin dalam 3 hingga 5 minit lah begitu. Aku bilang aku naik saya lah, mau naik, tak payah aku ambil, dia bilang.
Jadi aku ambil, aku bilang tak payahlah, aku pergi sendiri. Jadi semangat aku pergi itu pukul 10 pagi. Yalah, hari event pukul 10 pagi tidak ada apa-apa pun. Sekali aku terjumpa dia punya rupanya satu kawasan parking area yang boleh muat 100 kah 200 kereta tuh, batu-batu yang jalan raya. Iyalah kawasan parking di dekat itu Petronas KLCC kalau tidak silap. Dia ada satu cafe yang pakai warung putih, pakai kinopi putih itu. Dia lah punya cafe itu. Jadi disitulah rupanya festival itu kena buat. Time tuh baru ada kenopi-kenopi kosong yang belum ada apa-apa. Jadi karena aku paling awal dia kata, awal juga kau datang, coba datang pukul 3 ke pukul 4 baru kau nampak, baru ada start bilang. Sekarang nih orang pun belum sampai. Dari Johor belum sampai, dari Negeri Sembilan belum sampai. Bilang punya jauh semua yang ada on the way semua. Oke lah, aku lepak lah sana satu hari. Memang aku datang sana pun invest untuk study. Jadi di situ aku oke, satu lagi ini aku share juga lah kan. Malam ni topik kau pun mau apa nih? Daripada 2010 aku selalu amalkan, aku ada book of idea. Jadi lah book of idea ni, apa idea kau apa yang terlintas kau tulis idea. Kau terlintas kau tulis. Jadi aku sudah biasa bawa ni kan. Jadi aku PKL, aku tengok apa dia buat, mau jumpa dia, mau tanya dia orang sibuk, ialah organizer kan, sibuk. Dia bilang, "Tak apalah, aku duduk di tempat dorang, di tempat organizer tu. Duduk, aku tengok dorang punya apa kerja dorang. Apa dorang punya yang bikin dorang setup tu barang. So, tempat tu kosong, kenopi putih saja. Dia ada stage pun belum ada. Aku pun nampak stage pun, sound system pun belum ada. Jadi start tengah hari bermasukkanlah lori-lori barang-barang berunti, barang-barang pelewat. Bilang, kenapa ini barang-barang berunti? Dah kan baru mau bikin stage ni kan. Hari 5 petang, hari 6 belum. Sekali rupanya petang tu masing-masing yang penyewa kenopi tu, dorang menggunakan kreativiti dorang untuk setup booth. Ada yang melantak sana, melantak sini. Buat itu yang dinding-dinding tu kan, bagi-bagi antara booth-booth tu. Dorang tutup pakai plywood, invest duit sendiri pakai plywood tu, tutup, habis tu cat putih. Lepas tu barulah datang satu ataupun dua orang, dia pasang sound system lagu hip hop, dia pakai mask spray tu, dia buat gravity di booth tu. Dia punya clothing di sini, dia buat gravity. Sedangkan dia punya barang-barang di display, belum pun dia display tapi orang sudah berbaris membeli baju dorang. Dia buat gravity dalam masa 1 ataupun 2 jam lah. Setiap booth tu dorang punya creativity. Di situlah kau tengok yang belia-belia ni, semua yang memang kreatif, yang astagfirullahalazim, kenapa boleh dorang terfikir benda ni ya? Barang straw boleh jadi decoration, barang-barang sampah boleh jadi decoration, itu standard lah. Tapi recycle tu memang standard, tetapi menghasilkan desain-desain yang fresh tu menghasilkan desain yang paling unik tu aku terjumpa Ramli Sarip aku terjumpa di situ. Dia beli wallet handmade. Di situlah orang tu buat wallet. Dia potong itu kulit, dia jahit, dia jahit pakai macam, di situlah. Satu wallet tu dia jual 300, 500. Orang beli. Sebab handmade, orang beli. Salah satu pembeli itu Ramli Sarip. Situlah sempat bergambar. Itu pun malu-malu lagi. Bang, dorang sana artis-artisnya macam biasa ya. Kita nilai sabar memanglah kebaruan sedikit. Yalah kau jumpa Ramli Sarip. Jadi sudah 2-3 hari aku tengok. Habis tu apa yang aku perasan, dorang peniaga-peniaga di situ yang clothing line tu kan, yang printing. Dorang punya range baju tu semua standard. Paling murah RM90. Paling murah. Tapi dia punya desain dia kau tengok, ya Allah ya Tuhan. Itu yang baru-baru ada yang masih college, ada yang masih pelajar-pelajar U. Dorang punya kreativiti itu, ialah orang-orang muda ni kita tidak boleh halang dorang berkarya kan, menggunakan image-image tengkorak, image-image yang ialah
apa nih image-image yang dorang mungkin proses pembesaran dorang zaman remaja kepada belia nih, itulah dorang punya ilustrasi yang dorang terjemahkan ke dalam baju, bag, tali pinggang, seluar, dari situ. Jadi aku terpikir, kalau aku buat benda nih, aku tanya sama dia si organizer tuh, bro kalau aku buat benda nih Sabah, dia bilang, dia punya pendapat, Sabah belum ke arah nih. Kalau kau perasan sendiri, wakil dari Sabah pun tidak turun. Dari Semenanjung nih, rata-rata dari Semenanjung memang ada di situ, dari Melaka, dari Johor, semua ada di situ clothing dia. Mungkin dalam 200 peniaga. Bayangkan berapa lebih. 3 hari. Konser tuh, konser di situlah ada OAG, di situlah ada The Times, di situ, band-band besar semua turun. Kalau kau tengok dia punya stage pakai canopy saja, canopy 20x20 tuh, 2 biji. Lantai dia pakai plywood saja. Sound system dia yang biasa-biasa saja. Tetapi kemeriahan dia, aku rasa mungkin dalam 5 hingga 8 ribu. Hari 6 mungkin lebih kurang, hari Minggu lagi ramai. Setiap hari Minggu kan. 2 hari itu banyak lah aku tengok di situ. Dalam masa 2 minggu tu lah, aku rasa mungkin ke 10 helai kah. Aku tulis idea-idea itu. Apabila balik sini, balik di KK, aku mau buat tapi clothing line time tu belum ada. Baru 3 kah, baru 5. Antaranya ini Sultan 11, apa lagi nih, ini Comrade, apa lagi, enggak banyak. Jadi aku bilang, alamak, enggak boleh ni tahu. Enggak boleh jalan. Jadi kita buat, time tu baru start bundle. Baru start kedai yang kedai yang besar, belum yang sendiri-sendiri ini kan belum ada live, kedai-kedai yang besar. Jadi aku terjumpa ada satu orang bandel dari Sedakan, si Ayak Tompel. Aku terjumpa sama dia, kebetulan orang Sedakan juga, terjumpa sama dia. Aku bilang, bro, aku mau benda nih. Terus dia bilang, nah pucuk dicita ulam mendatang. Yang kami dan orang-orang bandel nih lama sudah mau bikin benda begini, tapi tidak pandai. Oke, bilang, aku atur, kamu peniaga datang saja, aku kasih dia tempat, aku kasih sewa tempat tuh, kamu berjualan di situ. Oke, dia bilang, on. Jadi peniaga time tuh sudah ada bundle. Jadi nama tuh aku bilang, oke, kita buat KK Bundle Festival, KK Bundle Fest lah. Dan band time tuh baru 9 band kah? 9 kah 10, 2 hari band tuh. Masalah itu anu. Headline dia ni Atomic Power. Headline dia Atomic Power dari Sendakan. Macam mana? Itu satu cabaran, macam mana mau pujuk Atomic Power datang KK. 3 bulan pujuk. 3 bulan pujuk. Aku sendiri turun naik Sendakan. Dengan paperwork, dengan budget sendiri, dengan gila lah. Kalau diingat balik. Memang kenangan lah. Ramai pula orang meninggal ni. Astaghfirullahaladzim. Aku tak perasan pula. Baru-baru terkejut. Terperasan. Iya, Bah. Aduh. Oke, bro. Apa nih? Bro mau layan gak dulu sekejap? Nih. Boleh. Kita tinggal siapa yang ada di anu nih. Okay. Bro jawab lah yang bertanya. Pelopor Bundle Fest. Assalamualaikum, Cikgu Rajis. Ini orang lirik dia ni pun bisa juga nih. Melodi dia ni, lagu ni pun. Muhammad Kuang X-Men. Ini gitaris hebat nih. Muhammad Jannatul Firdaus. Ini saya first time tengok nama dia ni. Tapi apapun, Assalamualaikum, salam kenal dari berulang untuk anda. Book of Idea. Hai. Tera Nora. Lupa aku bagi tahu sebab nanti bilang pasal logo Online FM. Betul. Logo Online FM tu ada beberapa versi. Versi pertama dicipta oleh ada satu orang Sendakan juga, tapi dia di Semenanjung. Nama Facebook dia Alam Kiamat kalau kan silap. Alam Kiamat. Perempuan. Tapi lepas tu Online FM ni kena pinang oleh satu community game online iaitu Vegaran. Jadi dia pinang, so dia bilang kami sponsor kau punya logo Online FM. Kita redesign balik. Jadi Online FM kalau aku tidak silap harga logo tu RM600. Logo tu RM600 logo Online FM. Tapi time tu logo tu yang online tu kan.
Hello, Mr. Devin Frank, pejuang musik Tapan. Daripada Skies Are Red. Hello bro, thank you for watching, thank you for listening. Malam ni aku jadi guest. Kena culik sekejap. Kena culik. Keluarlah kisah-kisah cerita-cerita lama. Ini orang, ini kita punya mood malam ni, moderator ni, dia memang tunggulah peluang ni aku rasa ni. Dia mau korek cerita. Jadi cerita pasal logo tadi tu 600 begitu. Dia cuma buat saya macam telur. Jadi dia kata logo tu didesain oleh gamers dari Filipina kalau tidak silap. Setiap gamers ni ramai kan, beribu-ribu orang main game tu. Jadi kami sponsor logo ni untuk Keluar FM. Jadi lepas logo tu keluar, ada satu orang budak, sekarang nama dia meletup-letup. YouTuber dia meletup-letup. Nama YouTube dia Jack Hayes. Pernah dengar kan? Pernah dengar nama tu Jack Hayes? Macam, iya betul. Ini orang dia punya otak, dia boleh potong otak dia kasih keluar otak dia, di dalam otak dia tu ada gambar dia sendiri. Dia ini orang graphic design. Jack Hayes ni orang Tuaran yang berdarah orang putih, mama dia hijau kah, bapak dia orang putih. Jadi dia redesign balik itu logo, dia kasih letak api-api, lagi ganas bilang bro, barulah underground. Jadi logo FM hari ini hasil redesign semua Jack Hayes. Yang dia selalu cover. Yang dia kasih cover metal tu. Dia. Betul. Orang best tu, betul. Itulah orang desa. Dia punya sampailah hari ini. Dan juga poster UMS Live Stage yang jadi isu 2014 kah? 2012. Itu isu besar tu. Aku pun malu, gila. Kau pernah dengar yang UMS Live Stage tu? Iya. Itu yang 60 band. Di Rokasia pun ada kan? Iya. Rokasia pun ada. Tidak pernah dibuat dalam university. Rupanya baru aku tahu university ini pun berpolitik juga. Ada pembangkang, ada kira macam ada kerjaan, ada pembangkang ni kan. Cerita-cerita ada begitu kan. Sampai orang bilang macam mana boleh begini ramai manusia masuk pergi tamu gadang, pergi pentas tu. Sebelum ni UMS buat, tidak ada pun orang di stage, dia bilang. Sekali masuk beribu-ribu orang. Habis aku kena panggil oleh bos-bos atasan, kena suruh stop on the spot. Koyak juga aku. Nasib lah. Yang in charge UMS tu, dia yang responsibility, dia yang runding apa semua. Yalah, itu benda baru kan. Jadi orang ada beberapa orang tanyalah, kenapa bawa masuk benda ni ke university. Orang tanya aku lah time tu. Aku bilang kami dapat offer daripada pihak pengurusan untuk membawa pemuzik. Bukan membawa orang awam. Kami cuma membawa pemuzik. Jadi kena ingat, apabila kita bawa pemuzik ni ada follower. Follower orang ni budak-budak college, budak-budak U. Ada setengah pemuzik itu pun memang student UMS juga sendiri. Jadi apabila flyers sudah keluar, flyers UMS Live Stage itu dikenal desain oleh Jack Hayes juga. Memang kau punya desain dengan dia punya gitar M dia, dengan dia punya gitar Gibson. Memang kau lah. Memang baju pun dia buat semua. Saya punya bos. Assalamualaikum Syahrul Nizam, Tuan Inspektor daripada Pahang. Ini kalau kau tengok di ruangan komen ni, Syah NZM. Inilah saya punya orang yang antara orang lama dalam yang kenal siapa di Jelangau. Dia beli laptop sama dengan laptop aku gara-gara mau main internet saja. Bro. Lanjut sudah cerita pasal logo tadi. Kenapa Langau? Bukan rahasia. Kenapa Langau? Sebenarnya cerita aku rasa mungkin lebih 300-400 kali sudah soalan ini kena tanya daripada mula-mula lah. Dia kalau mau secara yang bahasa manis, bahasa panjangnya, ada satu orang writer, ada satu orang penulis website, penulis blog, nanti aku cari kalau aku jumpa itu web, nanti aku share lah itu. Pasal itu kenapa Langau kan, dia sebenarnya kan, ada jumpa. Nanti bilang aku
kita kan aku share lah di ruangan komen, mungkin orang mau tahu dengan lebih lanjut sebab ini penulis ini bukan sembarangan orang. Oke, aku ada komen di link itu kan Sabah di situ tuh Sabah Smooth WordPress. Siapa mau tahu, nah sampai aku pun masuk dalam buku nih, dalam buku 100 orang yang apa nih dalam buku ini, lebih kurang Sabah Song nih. Buku ini dijual 400 ke 500 ringgit kena jual. Ada bangga juga lah ada muka. Oke, pasal Langau nih kan. Dia time aku mau buat ini online FM, aku sudah ready. Sebab kalau macam kita tahu Langau nih dia king kepada lalat lah. Kan? Oke, kalau mungkin bahasa kasar lah, mungkin kalau ada najis binatang lah, paling senang najis binatang. Apabila sebuah najis itu dijatuh ke tanah, yang pertama datang bukan lalat, Langau yang pertama datang. Selepas Langau itu hinggap, dalam 2-3 menit Langau yang kedua datang, Langau ketiga. Habis itu dalam beberapa jam kemudian barulah ada lalat. Tapi dalam yang sama Langau itu sudah berak. So dia punya tai itu adalah lava apa tuh? Yalah, akan jadi telur, akan jadi ulat, akan jadi lalat semula kan. Jadi perumpamaan dia, aku umpamakan tai itu. Najis itu adalah musik. Dan akulah orang pertama yang pergi ke tempat yang benda orang tak suka nih. Akulah orang pertama. Kasih wow, sudah besar, habis baru aku terbang. Itulah dia punya dia punya bidalan yang itulah lebih sedikit. Jadi aku kasih kecoh-kecoh di sana. Contoh dia macam, kenapa pasal band kenapa mau sentuh underground? Sebelumnya orang tak kenal underground music. Orang tak kenal jamming, orang tak kenal band-band ini. Ada pula band sini, ada orang tak kenal. Tapi apabila sudah kau cerita, kau buat di website, komen kasih lagu dia, baru orang tahu. Habis itu ada lagi yang siuk, dorang contohnya macam live stage tadi itu. Dorang studi UMS, kesiukan yang pelajar-pelajar UMS pun dah tahu yang ini student UMS. Kau tengok. Di mana silapnya? Nanti dia bilang kami dah tahu. Iyalah kenapa bu? Masalahnya kamu dah ambil tahu. Sebab pemuzik ini ialah masih baru. Tapi talent orang ada. Cuma tiada orang yang kasih expose dorang punya talent. Soal kelengkapan, soal gadget itu semua itu perkara kedua. Yang penting niat kau mau kasih expose dorang. Sebab dorang ni ada lagu sendiri. Antara UMS ini bukan Jack lah, ini kenyataan. UMS antara university yang ramai yang minat musik. Paling ketara kalau ada Battle of the Band berkeluaran lah tuh budak UMS. Tapi ialah pakai nama band lain kan, so begini. Musik tuh ada kuat. Tapi ialah mungkin faktor tiada kurang peluang di UMS kah, ataupun terikat dengan subjek dorang kah, ataupun ialah yang benda-benda yang tidak kasih down dorang punya passion untuk dorang mau fokus kepada musik nih. Jadi pasal situlah tuh kenapa aku pilih nama Langau tu, pasal akulah pastikan aku orang pertama. Selain daripada musik macam festival. Ini bukan bilang aku hebat, tidak. Macam KK Bundle Fest, aku orang pertama bikin. Lepas tu baru orang ikut ada Bundle Fest apa semua. Sampailah jadi ada isu yang tidak sedap didengar. Begitu begini, jadi aku terpaksa akur, mengalah dan aku buat nama lain. Aku tukar pergi Bazar Festival. Bazar Music Festival. Jadi aku sudah ready lah. Aku punya tim sendiri, aku punya kru sendiri. Pun pelajar UMS juga dia bilang, bro, bazar ni standard orang bikin. Nanti orang boleh tiru. Oke, Z dia kasih 2, aku bilang. Sebab nama aku Mustaza, Z aku 2. Jadi buat. Jadi situ orang tak boleh tiru sudah. 2 Z ni memang online FM punya lah. Dari situlah time BMF sudah dalam setahun 2 tahun, ada lagi kompetitor. Ada lagi pesaing yang buat. Tapi kita tidak bilang, kita bersaing secara sehat lah. Biarpun nama dikasih buruk, adalah isu-isu yang tak sepatutnya kita dengar, pun keluar juga. Tapi iyalah sampai satu tahap BMF. Ya Rokasia pun ada main kan BMF, Rokasia pun ada main. Lebih 200 band tau. Daripada KK Bundle Fest sampai BMF 10, aku rasa lebih 200 band yang sudah naik ke pentas BMF. Dan aku rasa pecaturan aku menutup BMF tu memang tepat lah. Sebab 2018 sebelum aku tutup tu BMF, aku keluar dengan program School of Rock dan juga pentas solo.
Sebab time tu aku dapat peluang kenal Aiman kan, Aiman drama yang budak apa tu, Tawau. Tawau kan. Dia cerita dia pernah memenangi drama terbaik Indonesia. Jadi bapak dia share itu info, jadi aku tulislah dalam website. Jadi viral cerita tu. Jadi aku dapat offer. Aku dapat offer oleh satu pihak ni untuk pergi ke Indonesia untuk tahun seterusnya. Untuk menyaksikan tu program tu, cerita tu sampai ke Indonesia. Sebab mungkin exposure ni kurang di sana, mungkin lah, kita tak tahu. Jadi aku dapat peluang tu untuk pergi ke Indonesia dan menyaksikan festival drum Indonesia itu selama 5 hari. Di situlah 5 hari. Di situlah aku rasa book of idea aku separuh aku pakai. Separuh aku tulis idea yang boleh aku bawa. Tapi aku kena olah. Dan idea School of Rock dan juga pentas solo tu adalah idea daripada Indonesia Drum Festival. Tapi aku olah, aku pecahkan dia. Sebab Sabah ni belum ke arah tu, belum sampai lagi, jauh lagi lah kita. Jauh lagi. Jadi di drum festival tu itu dorang kumpul semua drama-drama se-Indonesia berkampung di situ selama 5 hari. Jadi aku bikin School of Rock ni untuk 18 tahun ke bawah secara band boy, dan selepas tu dia ada satu program lagi pentas solo ni untuk peserta individu, gitar terbaik, bass terbaik dan drum terbaik. Alhamdulillah lah yang pentas solo kedua 2020 tu sebelum pandemik tu dapat aku bikin. Yang dapat budak ni drama dia besok malam aku punya tetamu. Budak tu baru umur 16 tahun. Cikgu Fiza punya student pun pernah join. Biarpun dia nak dorang nomor 3 kah, nomor 4 kah. Tapi student tu sekarang further study di ITM. Insya-Allah. Itulah serba sedikit. Okay bro. Nampaknya masa mencemburui kita. Macam dah terasa kan mendekat sejam. Okey. Bro, saya ada satu soalan. Okey, boleh. Soalan. Okey. Satu soalan lagi lah. Soalan last. Okey. Kalau kita punya student ataupun kita punya ahli kelab basker Universiti Malaysia Sabah ini berminat untuk terlibat dalam mengusahakan radio online ini, sama ada for itself ataupun mungkin by team terpulang, tapi minat dorang cenderung ke arah begini. So macam mana dorang untuk secara ringkas lah, macam mana dorang boleh memulakan lah mengurus daripada tu. Okay. Begini, dia kebetulan kes ni ada juga beberapa orang tahun lepas bulan 10 ada demand lah. Dorang minta ajar macam mana jadi DJ. Lepas tu macam mana mau famous macam Rolang orang. Astaga, itu lagi soalan. Macam mana mau famous? Aku bilang famous ni kau tak payah cari. Jangan kau cari famous. Kalau kau cari famous memang kau tak dapat apa-apa. Jadi oleh kerana ada demand dalam 3-4 orang, jadi aku buat klinik. Klinik asal buat radio apa semua kan. Jadi time tu klinik aku mau bagi free. Kan kita pandemik kan tak boleh lepak apa semua. Jadi acara secara virtual lah kan. Tapi apabila aku keluar statement di Facebook, aku bilang aku mau bagi free. Wah sudah kena Facebook, kena inbox. Bro dia bilang jangan bagi free, dia bilang. Kau charge 50 kah 100 kah, dia bilang. Wih aku bilang mana ada orang sanggup mau bayar begini. Itu ilmu kau, dia bilang cukup lama tau. Jangan bagi banyak free. Orang terlalu manja, dia bilang. Bukan satu orang aku rasa 5-6 orang, termasuk yang member-member dari Semenanjung, dari Indonesia. Dia bilang kurang-kurangnya kok ada satu amount. Itu bukan untuk bilang orang bayar kau kaya, bukan, dia bilang. Itu bukan bilang bayar tuh kau jadi kaya, bukan, ataupun kau happy. Itu sebagai komitmen, sebagai tanda orang terima kasih untuk dapat ilmu. Aku bilang boleh lah. Jadi aku oleh kerana online FM, so aku ambil nomor 9 tu. Jadi aku simpan lah RM19.90 dia punya feeds itu kan. Jadi orang tanya kenapa murah, betul. Bilang ini pasal untuk yang ini komitmen saja. Jadi okeylah, ada yang bayar RM20, ada yang bayar 4-5 kali ganda pun ada. Aku nak minta dorang bayar. Terima kasih lah. Jadi aku buat klinik first bulan 10 ada satu tim, bulan 11 satu tim, bulan 12 aku cuti. Dan ada 10 orang tu, ada 3 atau 4 orang sudah ada konsisten orang punya radio sendiri.
Daripada dorang belajar sampai hari ini, dorang sudah ada follower yang beribu follower. Pendengar dia beratus pendengar. Aku pun tabik spring dengan dorang-dorang ni. Jadi untuk case UMS boleh, no problem. Mungkin UMS ada facilities, ada tempat yang sesuai kan, kita boleh set, kita boleh apa? Boleh set masa. Mungkin weekend lah, kalau weekday susah sikit. Weekend kan UMS pun boleh anu juga kan, boleh akses kan. Mungkin surat ke apa kan. Mungkin kau boleh anu, boleh set masa yang sesuai, kita plan. Jadi kumpul siapa yang mau. Sebenarnya klinik radio ni bukan saja untuk radio online, untuk Facebook Live, untuk YouTube YouTube channel. 3 ni lah elemen yang sesuai. Kau boleh adopt dalam klinik yang aku buat sebelum ni. Jadi kalau ada student-student UMS yang berminat, tidak semestinya dia mau buat UMS radio online. Sebab UMS sudah ada radio orang sendiri kan, tapi sayang tidak aktif. Sayang gitu UMS. Kalau dapat peluang untuk bekerja sama dengan KKFM di UMS tu, college radio college kampus kita kampus kita. Konten dia tinggal tu. Aduh, sayang. Boleh kalau kau dapat itu handle itu kampus kita punya radio tu. Aku betul bro. Actually kenapa saya jemput bro, satu ada permintaan lah daripada ahli basker kita juga, dan pada masa sama kita pernah plan bahawa this is the right time kita bagi kita transfer knowledge tu, maknanya sudah tiba masanya kepada generasi baru ni yang berminat mungkin kan untuk kita kembangkan ke dalam konteks kerjaya lah, sebab benda ni mungkin boleh jadi kerjaya kan. Then at the same time saya untuk pengetahuan bro, saya pun dalam perundingan juga untuk memanggil DJ Fitri untuk buat live juga, dan saya akan jadikan dia sebagai satu mungkin networking di antara kita ni supaya kita boleh buat klinik radio dan sebagainya. For sure kalau dia in term of orang on physical student boleh masuk cantik sebenarnya. So kita ada ruang-ruang sana. So tidak ada masalah dari segi bayaran, saya rasa tidak ada isu lah. Pihak kami boleh kelab basker boleh pada harga yang bilang orang mampu milik lah, mampu bayarkan, tidak masalah. So this is bilang orang satu perancangan yang bagus lah. That's why saya perlu sangat networking dengan bro ni supaya boleh bantu kita lah. Bukan sejak saya cakap dengan ahli kelab basker, kita berbasking ni bukan sebab kita untuk basking semata-mata, tetapi banyak benda yang kita boleh explore sebenarnya. Betul. That's why itu the reason dia lah. Okay. Itulah mungkin, macam aku cakap kan, kalau ada contoh mungkin malam ini podcast ni ada yang berminat, mungkin dia kata Jo, saya mau macam mana mau jadi DJ, saya ada YouTube channel, saya mau buat channel live. Di sinilah dorang sebelum dorang mau channel, yalah sekarang orang famous dengan interview sana, tapi kau kena ada knowledge. Knowledge tu secara langsung memang kau boleh belajar sendiri dari YouTube. Tapi kalau kau kena ada guru yang kau kena tanya sebenarnya. Kalau kau belajar di YouTube kau tengok saya, tapi itu benda-benda teknikal mungkin iya. Sebab teknikal dia akan ajar kau macam mana tekan itu. Tapi kalau knowledge ni kau kena ada benda yang kau boleh kongsi dengan orang. Macam itulah. Actually bulan ini ada 3 orang yang minta ajar buat radio. Tapi aku kasih off dulu sebab aku tengok job list aku field work punya basusun mau pergi tawau sendakan. Jadi aku dah dapat commit aku punya klinik. Jadi kalau macam ada student, macam aku cakap, kalau ada student UMS yang berminat, mungkin kau boleh kumpul, tapi jangan terlalu ramai lah, mungkin paling ramai pun 10 orang. Jadi boleh through one dengan orang kan, orang boleh motivate diri macam mana untuk ada orang boleh follow dorang. Sebab sekarang ni orang dunia kita ni ada 2 sekarang ni, manusia hidup 2 alam ni sekarang. Alam nyata sama alam maya ni. Alam maya ni lah paling, ada yang mau kejar YouTube channel, ada yang mau kejar Facebook punya monetize, tapi macam aku sendiri aku nak kejar tu benda. Sampai satu masa aku akan cuci tangan dia. Betul. Okay bro, saya rasa masa kita pun sudah ni. Kalau saya rasa kawan-kawan pun sudah banyak juga menyapa kita tadi lah. Terbaru ni broadcasting by experience. Cikgu Raji. Terima kasih. Pizza. Terima kasih. Pizza tadi.
Dia bilang bila bayar orang akan lebih hargai. Ya, terima kasih Cik Fiza. Terima kasih. Okey. So bro, sebelum kita closing kita punya sesi ini, saya minta maaf banyak-banyak sebab kita bersiaran lebih kurang sejam. So mungkin ada kata-kata ataupun tips akhir lah, satu sepatah dua kata daripada bro sendiri untuk kepada adik-adik kita lah, anak-anak klub basket UMS ini sebagai satu suntikan bilang orang semangat, motivasi sebelum saya akan closing dia. Okey, silakan bro. Alright, sekali lagi terima kasih Klub Basket UMS. Terima kasih Brother Joe kerana sudi invite saya sebagai tetamu. Syok pula jadi tetamu ni kan, memang best pula. Memang best. Dan untuk Klub Basket mungkin ada yang lebih kepada perform, mungkin begitu kan, sebab dia nama dia Klub Basket. Tapi jangan ingat basket ni bukan career, ianya sebenarnya adalah satu career yang kamu sendiri tidak tahu. Hanya orang, karya kamu hanya dinilai oleh orang yang pandai menilai. Tapi oleh kerana cabaran pandemik yang menyebabkan ianya semua aktiviti berkenaan dengan entertainment jatuh habis, memang drop habis. Tapi itu bukan sebagai alasan, kamu masih ada online. Di situlah kamu cipta kamu punya network, kamu close dengan kamu punya kawan-kawan. Contoh paling dekat yang saya boleh bagi adalah macam Syafiq Jesta tertua. Saya tahu dia ni staff UMS. Dia ni pandai tulis lagu, pandai buat lagu, dan yang paling saya suka unik. Suara dia memang unik. Memang unik. Kalau dia buat lagu kan dia tahu range suara dia. Tapi saya ni bukanlah bilang juri yang hebat-hebat, tidak. Sebab saya pendengar. Sebab setiap program yang saya buat dia mesti akan join. Jadi apabila saya dengar lagu-lagu yang dihantar dalam program-program, dalam segmen-segmen yang saya handle kan, bagus ya budak ni tahu, aku bilang suara dia bagus. Tapi iyalah, selagi kau di Sabah, kau tidak akan ke mana-mana. Tapi jangan mengharap kau montar lagu pergi radio. Belum tentu ada lagu kau akan main untuk hari ini. Jadi kau gunakan, masing-masing ada channel, YouTube channel, Facebook page. Gunakan tu promote dan get connection dengan orang. Bukan untuk dapat bayaran, tidak. Untuk kasih tahu orang yang kamu ni ada talent dalam berkarya. Termasuklah juga Klub Basket UMS. Kamu kena konsisten. Dia punya pengurusi, dia punya admin-admin yang lain, generate kamu punya program. Sekarang ni mungkin kita boleh fokus kepada program online. So banyak konten kamu boleh buat, banyak. Cuma yang penting kena blend dan kena pastikan ianya adalah konten yang fresh. Bukan ikut-ikut, tapi adopt tu boleh, kasih dia improvise. Jangan 100% kita ikut macam yang sudah sedia ada. Apatah lagi yang macam ada di televisyen ataupun yang program-program famous. Kalau boleh jauhkanlah, elakkan. Jadi yang original. Itu saya punya tips dan saya punya kata-kata akhir. Terima kasih kerana jemput saya pada malam ini. Memang best pula jadi tetamu ni. Tidak banyak kau pakai. Saya yang nervous. Bayangkan. Okey lah. Saya rasa kita akan akhiri kita punya sesi yang saya anggap semua pun sesi kebum selama ini saya anggap satu sesi yang sangat bilang orang memberangsangkan dan menyuntik kita punya semangat, idea, dan mungkin yang paling penting ialah kita gain the experience from the tetamu yang kita jemput pada malam ini. So saya Abdul Hamid, penasihat Klub Basket Universiti Sabah, mengucapkan jutaan terima kasih kepada saudara Bro Langau di atas kesudian untuk bersama kita pada malam ini, dan bilang orang seperti yang saya cakap tadi, pengalaman itu sebenarnya tidak ternilai harganya, lebih-lebih lagi bila ia diceritakan secara direct oleh orang yang kita ingin dengar pengalaman beliau. Pada saya itu yang satu pencapaian yang bilang orang yang sukar kita balaslah bilang orang dengan wang ringgit. Tapi saya harap apa yang dilontarkan, diberikan segala penceritaan bagaimana asal-usul pencapaian dan juga macam mana tercetusnya idea-idea dan akhirnya menjadi realiti, diterjemahkan dengan pelbagai konten-konten yang bilang orang dinamik dan pula tu mendapat perhatian daripada orang ramai. Tapi bukan maknanya semata-mata kita mau perhatian, tetapi apa yang kita buat ni biarlah ilmu itu bermanfaat kepada semua. Apa je yang kita buat ini memberi manfaat kepada semua. So untuk contribution.
Yes, untuk Bro dan juga semua audiens yang bersama kita pada malam ini, saya ucapkan jutaan terima kasih, sama ada yang secara direct ataupun tengok secara tepi tingkap, dan juga semua ahli kelab basket Universiti Sabah. Jika ada tersilap bahasa dan kata, saya minta maaf banyak-banyak. Begitu juga dengan Bro Langau, kadang terlampau lebih mengurik dan ketawa mungkin terasa apa, saya minta maaf banyak-banyak. So semua oke. Yes, saya bagi pihak akhir sekali bagi pihak, ya. Jangan lupa support kita punya pemuzik, karena kalau bukan kita, siapa lagi yang mau support darah? Yes, itulah tagline yang keramat. Thank you, Bro. So for the last ini kata-kata, Bro, selamat maju jaya. Walau apa juga yang berusahakan selepas ini, dan mudah-mudahan juga kita punya networking ini dan perancangan kita untuk buat klinik itu menjadi kenyataan, insyaAllah, amin. Okay. So itu saja, Bro, terima kasih banyak-banyak sudah meluangkan masa. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Halalkan ilmu, Bro. Assalamualaikum. Amin, no problem. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.